PT Pertamina terus menjaga stok BBM agar tetap tersalurkan dengan aman wan baik kepada warga Banjarmasin wan sekitarnya. Bahkan dalam seharinya ada sekitar 4.000 liter nang tersalurkan untuk keperluan warga banua. PT Pertamina mengupayakan menjaga stok BBM harus benar-benar aman di berbagai SPBU di Banjarmasin. PT Pertamina terus menjaga stok BBM agar tetap tersalurkan dengan aman wan baik kepada warga Banjarmasin wan sekitarnya. Bahkan dalam seharinya ada sekitar 4.000 liter nang tersalurkan untuk keperluan warga banua. Sehingga dengan terus meningkatnya permintaan ini, maka PT Pertamina mengupayakan menjaga stok BBM harus benar-benar aman di berbagai SPBU di Banjarmasin. Demikian dipadahakan Integrated Terminal Manager PT Pertamina Morris Wungubelen, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 6 Januari 2020. Menurut Morris Wungubelen, produksi BBM kada hanya untuk wilayah Banjarmasin, namun dari wilayah lainnya di Kalimantan Selatan jua mengambil stok BBM di Banjarmasin, sehingga jika terjadi kehabisan persediaan, maka sangat berdampak pada warga Banjarmasin. Morris Wungubelen menegaskan, semakin tingginya jumlah pengendara di Banjarmasin seiring dengan terus berkembangnya arus globalisasi wayah ini, sehingga BBM menjadi bahan utama untuk memenuhi kebutuhan warga. Bila mulai terjadi penyusutan stok BBM, maka pihaknya pun langsung mengambil langkah aman, yaitu dengan melakukan penyetokan BBM untuk beberapa bulan ke depan. Jadi kebutuhan BBM untuk Kalimantan Selatan dengan beberapa titik di Kalimantan Tengah itu supply-nya dari Banjarmasin. Dan kebutuhan harian saja itu sudah mencapai 4.000 secara all produk ya, semua produk itu di total sekitar 44.000 kiloliter untuk satu hari. Sehingga untuk menunjang kelancaran operasi ini butuh kehandalan servis, butuh SDM yang betul-betul prima, dan itu sudah terakomodasi dan sudah dipersiapkan. Servis kita oke, armada angkut BBM kita juga oke, supply dari sini juga oke untuk backup sini.